kha neilou pipi hong kihong sut zual in hong piak suk ahi a. Huaiziakin mipite leng theisiam dia, thohtan ni ahi di chih pen kha, DC meeting ziak a kikhawl in tua kha hihtheih nawn di dan suak kei a. Kipahhuai a, tuni leng i het tou ta a, i headquarter te deihsakna, i heutute deihsakna, i division te deihsakna tangin a, biakin khat kia lei lou, biakin nihna di dan tan. Tuni a, a suang khumkhum ding a foundation toh kia, thanuam taka, Kanan EBCC nu leh pate, nungak tangval paikhawmte hi thupi sa a, Pathian min i phat ahi. Huai banah i guest pa leng, huai tua, huai a tuamtuam nei mahleh leng, hong thawl a hiai biakin, Pathian biakin siam kipamna ding a, amah ceremony poimoh taktak hong kuan ziakin leng, huai tuamtuam in kipahthu mah tung leh gen ahi. Tuna, Amah khut a ding a dia, suang khut tan pa mah mawk pa chi dia. Amah non zoh hun chiangin a, i singpi bangte la min nailou i man na. Hiai suang khumna program zou phot dia. China i nate i pan nawn ahi mai ding a. Amah, hiai suang khum phum lou a, a foundation va toh pen nuam chiah lou. Chi zel lou, tun leh, na na ki khong, chiam, a kam kichiamtehna na na lai ua. Kei ziak hon ngak na hiu. Non ngak ziak uh chih tun local chairman in non gen a. Kisuan lauhuai ka sa, hilele. Bang i chi diam a, kei fel lou nak lai a, ka sik khop tek, a lang a lang a ka delh khop di om leh kilawm. Huaiziakin, kizel lou nem nung, lap lou nem nung khong a kong khang na bang leh, kong kha mai leh kilawm dan in om a, Pathian min in a, kan ngaisiam lou lang a lang, kong chiang in a, tu zing a zaw, Central Missions toh kisai ahi, Missions Committee toh kisai a tu khawm hi ka hi uh, chih leh, ka hon gen a, i Kanan, zan lam in a, upate'n a gen ua, Kanan East, chi di. Tu zingkal a, zingtho Laisiangthou kong sim a kong lai in a, Sam 95-na, Laisiangthou kong sim hong om a, gen tuan di hilou in a, sau lou kong sim. Mun khat nang a dia chiamteh nawn a om di. Nang leitang tung a, nang min a dia chiamteh a om di. Thupi na mai leh chih, tua zing a Pathian. Pathian kiang a, i vek in Pathian kiang a i kilatna hi kawm, Pathian kiang a i piak kiang a leh hi kawm in a, hiai zong a, i vek a ding in a, huai mun pansan in a mite a vualzawl a, a ompih ahi. Huchi mah bangin tuni'n amah mite'n Laisiangthou i kisinsakna mun ding, amah kiang a i poimohte ngen a i thumna mun ding, amah phat a pahtawina i piakna mun di leh hotdamna thute gen a, amah i biakkhawmna mun ding in hiai mun chiamteh din i kisa ahi. Hiai mun ah nidang leh hun dang in na tuamtuam, sep leh bawl tuamtuam, ahihkeileh zatdan chi tuamtuam na kizang leh leh, tuni'n amah min a zang di, amah min thupina dia, hiai mun ah amah min a biakna inn di lamkhiak sawm i hih ziakin, tuni'n a hiai biakin, hiai mun a biakin ding di chu Pathian Kha ompihna biakin ahi a. A hiai mun a lawi mite, saptuamte'n Pathian toh kizopna hoihtak a nei a, khalam a tuipai kihkei a omna mun uh, thu hoih la hoihte kisinsakna mun ahi a. Hiai mun a kipan a missionary nasepna nakpi a hihhat ahi di deihna toh, tu i pat ni a kipan a i zoh tan a kui tung tak a zoh a om a, i zoh nung a leh hiai mun a Pathian itna phawk thakthak a omna mun, amah min thupina dia zat a om di deihna toh in a, tu in Pa toh, Tapa toh Kha Siangthou toh minin hiai suangphum ka phum ahi. Amen. Toupa kiang thupina tang hen la. Amen. A latna i nei ding. Toupa Pathian bangkim hihthei, ka sep ka bawlte peuhmah uh nang toh sep khawm a, nang toh bawl khawm di, na mite lak ah na lunglut ahi gige bangin tuni'n ka nau na Kha Siangthou ompihna mun ka suaksak in, Toupa hiai mun, tuna na min a dia suangphum ka phumna mun chu nangmah tenna mun suaksak inla, na mite na vehna mun, na mi lungkhamte na dopkangna mun suaksak lechin chi'n na kiangah kong thum ahi. Toupa Pathian, leh Toupa mun tuamtuam apan a ka van kaikhawmte hon zang a, sik leh suangte zang a na hon sem di ka hih man un, tu ka pat ni ua kipan a Toupa, liam leh bai hiam, Siangthou in hiai na hon patpih inla, hon sawlpih lechin chi'n na kiang kong thum uh ahi. Huan Toupa Pathian, hiai na toh kisai enkai di upate mahmah bang leh lungsim kiningching pia inla, lunggel siamna pia inla, kipumkhatna toh ompih inla, huchiin Toupa Pathian, hiai vai a kisai sun teng a upate sung ah leh ngaihdan kikalh ziak a lungsim kinoplouhna leh omlou din, na thupina vakin upa committee te makaih tawntung lechin chi'n leh na kiangah kong thum uh ahi. Pa van thupi a om, tuni'n hiai mun na sem din, na saptuamte hiai zah non kaikhawm a, tuni a ka na uh zou di hilou ka hih man un Toupa na saptuamte thanopna hon pia inla, tuni a ka pat theihna, chidam ludamna leh hon pia in, hiai biakin bawl ziakin na saptuamte'n kilangkhenna hilou a, mipite'n thadahna hilou a, thanop semsemna leh kipumkhat semsemna hon hisak in chi'n na kiangah ka hong thum uh ahi. Na min a na ka septe nang hon kithuahpih in, vual hon zawl in, na ompihna toh chiklai peuh in hon tonpih tawntung in. Ka hun, ka mun uh, ahihkeileh ka van zat uh leh kou a sem dite leh a enkol dite tengteng na khut siangthou hat a hong kikemsak in, ka Toupa uh Jesu Khrist minin ka hong thum uh ahi. Amen. Toupa'n. Nancy, Pa, Tapa leh Kha Siangthou.